Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unu nde mdjiso wa Ustadh Said Swalih, adjulwanao ha lidzina la Fundi Lalas, ulawana na mdjiso wahe alawa harumwa lidago la Makka, haipvo ilo kamba ande alozuru inyumba ya Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pvapvo kayakana ambudi, neka tsi nde watru kamba yani warenge raha na furaha, neka tsi nde watru kamba yani wadjiviwe ulawana na mdjisiyo wahe harumwa isuku ya leo inu pvanu, mna mauri nde heli ilo kamba mwiwonao, haukamba unu mdjeni wa Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haukamba Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam arambia ukamba al-hujjaj, amba watru ilo kamba nde wahedjiwo, wawo ilo kamba nde wandrao hedja, na wandro hedji, wal ummar, na wawo kamba nde wandrao umra, wandrao harumwa i umra, wandro fanyao i umra, wafdullahi azza wa jalla, wawo wadjeni wa Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawo wa ma invités ya Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawo wadjeni wa Mwezi Mungu, haipvo ilo kamba Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahiri, sayo wawo wamdjiliya Mwezi Mungu, wandre walomzuru Mwezi Mungu, wandre walozuru inyumba ya Mwezi Mungu. Safike wadjeni wa Mwezi Mungu wawo, wakati ilo kamba wasuregea, kaisina ambudi neka tsi nde watru kamba warenge raha namna iyo, warenge furaha, warenge raha mode namna ilo kamba muziwonao, wawe wakati ilo kamba udjilwa na mdjeni dagoni, basi wawo tsorenga raha. Islamu sulazimu kamba umrenge raha mdjeni waho, udjiviwe na waye, utsehetsehe, ungadze na waye. Basi murudi namna ilo kamba unu mdjeni wa Mwezi Mungu, matini kaitso kamba yani wasi ramrenga ha raha na furaha, hana bashasha, radjiviwa, rangadza na waye, haipvo ilo kamba waye mdjeni wa Mwezi Mungu. Safiki nde wasukumwambia anu kamba unu nde Fundi Lalas, na Fundi Lalas unu moja miongoni mwa mafundi yatru ilo kamba warisomedza ilmu, murudi hili ilo kamba muwaona wapvo, so waye Fundi Lalas, Fundi Said, na Fundi Ali, wo miongoni mwa mafundi watru ilo kamba nde warisomedza ilmu yani, na Mwezi Mungu nawabarikishe, insha Allahu Ta'ala. السلام عليكم. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع النور المبين، نور خير المرسلين، نور أمن وسلام، نور حق ويقين. سقاه الله تعالى رحمة للعالمين، فعلى البر شان وعلى البحر شان. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. مرسل بالحق جاء، نطقه وحي السماء، قوله قول فصيح يتحدى البلغاء، فيه للجسم شفاء، فيه للروح دواء. أيها الهادي سلاما، ما وعى القرآن وعى. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. جاءنا الهادي البشير، مطرق العاني الأسير، مرشد الساعي إذا ما أقطع الساعي المسير. دينه حق سراغ، دينه ملك كبير، هو في الدنيا نعيم، وهو في الأخرى متاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. الله، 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 ما لنا مولى سوى الله. كلما ناديت يا هو، قال يا عبدي أنا الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. الله.